Muab rau tso zeeg thib ob rau lawm. Ib zeeg lawm, tso rov tso zeeg thib ob lawm. Tus no no tso ib tug nyuj Thaib nyuj laus nyuj kub ntawd kawg nkaus na. Saib nrau cas lawm. Siab ntev ntev puas yog tus tod? Saib nrau li cas lawm. Nyuj tshiab los xwb yuav nrau li cas los nrau lawm. Txav lawm, cov neeg tod sab tod txav lawm. Txav lawm, txav lawm, txav lawm. Rau cuam ni mov lam noj zaub koj puv kaum cev no lauj. Yuav xav tawm re, yuav xav tawm re. Yuav xav tawm re. Cov tod qai lawm, cov tod qai lawm. Nrau ob zeeg lawm, saib yuav nrau li cas lawm. Yuav ncas tawm cas tsis lom. Kub ntev. Nyuj ces nrau li nej pom no xwb dawb kwv tij dawb. Trẻ con tránh xa ra nhá. Mấy cháu tránh nhá. Người lớn cũng phải tránh, người bé cũng phải tránh nhá. Kub daig. Kub daig lawm. Raug pob muag hab. Me ntsis mob khiav ne. 4 nais this lauj. Peb yug nej los ces yug nej los tso sib nrau xwb lawm, nej tsum nrau kom zoo zoo rau peb pom lawm kwv tij lawm. Trẻ con không được ném đồ vào nhá. Kuj los na tshauv tus npluab yog. Kuv tseem tsam tas tas. Nrau ob zeeg nceeg zos lawm, pob muag khi tas. Muaj, muaj, muaj. Nyuj nrau las nrau li tiag lauj, pob muag khi tas os. Txias do di os. Tes thawj no. Tos nrau li puav. Nyuj los txhiab ces nrau li sawv daws pom puav. Txhoj txuas ua nyuj khi tas tiag lauj. Yus los hej tus txhoj tshaj plaws cov lauj.